Glyn Y Groes. Roedd yna 6 gwasanaeth bob dydd yn dechrau'n 2 o'r gloch y bore barod. Roedd yn bywyd yn hynod o llym, Gyda rheolau rhystawrwydd a bwyd a llawer o waith porfforol. Ond dwi'n un o'r rhai ffodus yn mynd i darllen a sgrifennu. Ond dwi'n dal yn ddod yn ei gwahanol waith porfforol, ond nid cymaint. Dwi'n gwario rhanhelaeth o amser yn sgwennu a copio llythyrau a gyfennau. Mae'r pwysau yma yn bell o'n cartref o'r effort. A dwi'n meddwl yn aml am fy nheulu pan fod meddwl yn crwydro fi ar ei sgwennu. Mae'r golau heddiw yn dda, dwi'n llygau. Behind you are 2 further small chapels used for individual prayer and contemplation. To your right is the north door, leading out to the area where many of our brethren are laid to rest. Around the door you can see the splendid stained glass window. The main windows of the church are the only places in the abbey where such decorated glass is found. Now we'll walk down the north aisle, back to the main west.